Nöks kalası aymağında jaŋa jıl bayramın keulü kütüp aluu maksatında soŋmen birgelikte bayram waqtları jämiyetlik kaupsizlikti taminlöö, paralamıstın kaupsizligin taminlöö, jol transport hadiselerini alın aluu maksatında Nöks kalasındagı ayrım köşelerde автотранспортлардын харекети уақытынша токтотулуу боюнча Нөкс қаласы хакимінің бейлігі тасдиқланған. Бұл бейлікке көрі осы жылдың 28 декабрь күнінен бастап 2022 жыл 5 январь күндері аралығында Нөкс қаласындағы Төлепберген Қайыпберген көшесі мен Сабыр Камалов көшесі кесіліспесі, Төлепберген Қайыпберген көшесі менен Ислам Каримов Гузары көшесі кесіліспесі, сондай-ақ саяхатшылар һәм дә Жипек жолы көшелері һәм дә Нөкс қаласында жайласқан Мега Нукус сауда орайы алдындағы Ерназар Алакөз көшесі менен Жолмырза Аймырзаев көшесі кесіліспесі, Ерназар Алакөз көшесі менен Матеке Жуманназаров көшесі кесіліспелері осы жылдың 28 декабрь күнінен бастап 2022 жыл 5 январь күндері аралығында 3-1 яғни кіру қадаған жол белгілері менен һәм арнаулы тосқылар менен тосылып автотранспортлардың әрекеті шектелінетін жол бойынша бәрше пұқараларымызды ескертіп өтеміз. Сонымен біргелікте байрам уақытлары бәрше пұқараларымыздан, бәрше транспорт құралын басқарушыларымыздан жолларда әрекетленгенде жол әрекет қағидаларына әмел еткен халда әрекетлерін сұрап қаламыз.